niin järkevinen kuoma ei ole meillä siinä MCL, MP1L, Rauslahti tee mulle praegu. MP1L on need koodid, mis ragavad. MP2 on tühi. Mootor on tühi. Teised koodid on samad, mis ikka. Midagi ei toimi. Käiku kätte ei anna. No, võid ukse lahti teha, vaata mis teeb. Ja läheb restarti tegema. No nii, vaatame mis ta meil nüüd teeb. Nii, tundub et täna ärkab. Jah. Jälle tehtud.